Nagkulor kahel ang porosyon na inikan Old Balatas dump site sa Naga City, makalihis ang nagbungkaras digding kasulo alas 4:30 kasuod mang hapon. Sigun kay Fire Senior Inspector Hector Sevilla, ang Deputy City Fire Marshal kan Naga City, saro sa pagihiling nindang kausa kan insidente iyo ang labing init kan panahon na pwede serda ang nagpakaraba kan mga dating nakatambak na basura sa lugar. Maga alas 11 na ninbanggi kan makontrol ang kalayo na uminabot sa first alarm. Alagad kasubagong aga liwat na naman ining kuminaraba. Init ng panahon, tapos yung accumulated gas niya, deposit na sa ilalim, nagsama-sama yun, kaya nagkaroon ng sunog. Abuton man sa sarong hektarya ang naapektaran kan kasulo, mayo man na naitalang nakulugan sa insidente. Sa ngunyan, padagos man giraray ang pagigibong investigasyon kan BFV. Pangapunan ng sa publiko dahil sa sobrang init ng panahon ngunyan, magtagaran likay-likay kita sa palipot ka sa tuyang harong, lalo na sa tuyang mga natad, araw kan mga basura, mga bagay-bagay na pwedeng ikanan ng kasulo. Isaalang-alang ta po, permit ng tawan ng factors ang sobrang init kang panahon, plus ito hong negligence kan mga tao. Too much heat plus negligence equals fire. So, magi po tayong vigilant palagi. Magigirumduman, taong 2019 kan ipasarado ang nasambit na dump site. Para sa mga baratang Tutak Bicol, Regine Boy.